linlased ja linnakülalised. Tere tulemast Tallinna jõuluturule. Tallinna linna nimel tahan ma tänada neid kõiki inimesi, kes on siin käinud aastaid, kes tulid ka täna siia, sest just tänu teile on siin see jõulumeeleolu iga aasta olemas. Just teie jaoks see jõuluturg töötab ja ma loodan, et sellel aastal me tähistame teiega siin koos kõiki olulise jõulupühasid, nii esimest adventi, jõulurahu välja kuulutamist, kui ka mis seal salata aastavahetust. Head tallinlased, head külaliselt, hoidke üksteist ja rahuliku saabuvat jõuluaega teile. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, las sütib!